Minyaknya beku. Kau selalu Lu ngomong ra iso sapa? Yo temen kan iso. ya bisa sih. Yo kok takok iso. Ya ora usah. Dia yang itu kok. Kan aku duluan. Ya bodo amat. Oh iya ya. Coba aja nih. Yang kemarin ini apaan? Konten di mana? Ini yang kita lihat Lagi. Pelan-pelan, Mas. Hati Mas. Nanti jatuh. Kalau jatuh kayak gini. Sebar jatuh nanti jatuh. Oh, enggak. minyaknya beku.
Jorotnya dong. Dia jorotnya juga.
orang di sana ini. Kita buat makin meraja. Wah, kurangnya. Nah, enak ngomong apa? Semua enak. Musik ya. Orang dong ini gak bisa maksimal. Yes, ayo mangan yuk. Mangan. Mangan. Ayo siapkan piring masing-masing. Sangat pasang. Coba aja. Orang maksudnya buat adem. Cuma apa aja ya. Udah panas sangat.
Ya kode akhir lepas telur rasane. Kode aku kan kode. Besok on buta. Kalau bos lagi baju buta. Pak, semono tempe loro, Pak. Wah, kalau nyeplos lambak main, no. Yo, tak akan nyeplos, Pak. Malah bukan nyeplos aku. Bro, tak tangkali. Tak demengin aja. Alhamdulillah. Kang korek meneng juga. Yang tas tuh sing cedek, sing cilik. Iki ketek korekku kok.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tak boleh nana orang ini. Hemat energi. Lampu gudine ngono piye? Salah nak tendo kene, blolokan gue terus. Aku di bengi dulu, Bre. Arif amene ngomong aja dulu. Tapi akhirnya metu wae. Kita boh bersih banyu. Nah, ini gitu. Nangani iki. Karo masang lampu iki. Ora rasane lah. Tetangga.